Ja, góðan daginn. Í þessum fyrirlestri ætlum við að klára umfjöllun okkar benda og ég ætla að nota hérna glærusapp sem að Einar nokkur Magnús Bosson bjó til árunni 2009 og Einar Magnús var þá hér nemandi við kennslu og lýðheilsu deild Háskólans Reykjavík en núna búsettur í Svíþjóð og vinnur þar hjá hugbúnaðarfyrirtæki. Forritar þar meðal annars í C++. Og hann bjó til þessa glæru sem ég held að séu ansi góðar og vel þessi virði að skoða vegna þess að þær gefa kannski enn betri skilning á þessari bendla meðhöndlun og umfjöllun sem að við höfum verið að ræða. Það sem við ætlum þá að tala hérna er fyrst mjög stutt hvað breyta er og svo og förum við í bendana og svo yfirlit yfir minnis úthlutun. Við höfum fjallað auðvitað breytur í þessu námskeiði og talað það að breytur standi fyrir ákveði minnis ólf. Og það má líka segja það að einhverju leiti eru breytur nöfn fyrir einhverju gildi. Þannig að þegar við skilgreinum breytu eins og hér int a saman sem 5, þá erum við komið með breytunafnið a sem stendur fyrir gildi 5 og jafnframt stendur breytan fyrir ákveði minnishólf. Gildi 5 er þá geymt í ákveðinu minnishólfi. Og sama hér með fylkið str sem er karakterfylki, sem minni heldur stafuna TEST, það er líka geymt ákveðnu staði minni og stafirnir eru reyndar samlíkjandi, þannig að þetta er samlíkjandi svæði minni. Síðan höfum við líka fjallað það að sérhvert tag hefur ákveðin fjölda bæta í förmið sér í minni. Þannig að integer við getum ímynda okkur það að það til dæmis taki 4 bæti. Þannig að ef a byrjar í adressu eða minnis eða vistfangi eins og það heitir á íslensku númer 1060 þá tekur a 4 bæti þar að segja 1060, 61, 62 og 63 ef við gerum hérna ráð fyrir að sérhvert vistfang taki 1 bæti. B byrja síðan í 1064 og tekur þá 64, 5, 6 og 7 og ef við gerum ráð fyrir að sérhver karakter taki eitt bæti þá byrjar str hér í adressu 68 og svo framvegis. Þá komum við að bendunum. Þessi vistföng sem vorum sáum hérna á glærunum undan er eitthvað sem við getum vistað í bendabreytu. Þannig að þegar við skilgreinum hér breytuna A með gildi 5 og breytuna B með gildi 10, þá getum við skilgreint líka hérna bendabreytu, einn stjarnar P, munið að þetta er það sem við fórum yfir áður að þegar við skilgreinum bendabreytu þá verðum við að nota stjörnu. Einn stjarnar P er sama sem adressan á A, ampersand virkin er þessi svo kallega address of operator. Það er að segja að við hér fáum við vistfangið á A. Við sáum áður að vistfangið á A er einmitt 1060. Það er vistfangið á því minnisvæði sem að A er geymt í, eða gildið á A. Það er 1060 og þá erum við raunverulega að vista það vistfang í minnishólfunum sem að P stendur fyrir. Þannig að bendirinn hér, P, bendir núna raunverulega á adressuna fyrir A. Við getum auðvitað breytt gildun á P til þess að láta það benda á eitthvað annað. Við getum sagt hér í lokin
P er sama sem Madison á B. Og það sem gerist þá er að í stað þess að P bendi á adressu 1060, þá bendir P núna á adressu 1064. Og þannig að 1064 er það sem geymt er í minnishólfi fyrir P núna. Nú, við getum breytt síðan gildun á B eða gildun á því sem að P bendir á og þá notum við það sem við höfum talað áður, þennan svo kallaða dereferencing virkja. Það sem við lesum þetta svona, það minnishólf sem að P bendir á, gildið í minnishólfi sem að P bendir á, fær gildið 42 núna. Stjarna P saman sem 42. Þannig að P tækið eftir bendir á visthanga minnishólf nummer 164. Það sem er geymt í því minnissvæði núna er talan 10, en við ætlum að breyta því yfir í 42. Og þetta er það sem gerist eftir að við keyrum þá þessa setningu. Við fáum 42 inn í það visthang. Nú, hér er svona stærra dæmi með meinfalli, þar sem að við skilgreinum karakterfylkið STR og það inniheldur test og þarna sjáum við þessa einstöku stafi, TEST, upprópun. Þetta á að standa fyrir null karakterin hér í vistvangi númer 1065. Og svo erum við með bendabreytu P sem að kemur þá næst hérna í minni og hún er óskilgreind í augnablikinu. Við erum ekki búin að láta P benda á neitt. Og síðan skrifum við út karakterfylki STR og það kemur hérna test á skjáin. Svo segjum við P er sama sem adressan af STR af 0. Jú. P-ið okkar sem er hér geymt í minni, númer 1066, það hefur núna að við gildið 1060. Það sé að P bendir á visthang númer 1060 sem er einmitt upphafið á fylkinu STR. Nú, ef við viljum þá breyta því gildi sem að geymt er í minnisólunum sem að P bendir á, þá segjum við stjarnar P saman sem H til dæmis hér.